Evet arkadaşlar, bugün ikinci güzel ve rahatlatıcı slime videolarını izleyeceğiz. Şimdi ilk videomuzu açıyorum. Şimdi ikinciye. Arkadaşlar kısa bir ara veriyoruz. Evet arkadaşlar, aradan geri döndüm. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar pardon, tıklatmamışlar. Oo, ne kadar güzel değil mi? Bir leğen slime arkadaşlar. Oh my god, lip stop. Dia lagi staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. See the line where the sky meets the sea, it calls to me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know. If I go, there's just no telling how far I'll go.
Evet arkadaşlar, son videomuzu izledikten sonra vedalaşacağız. Evet arkadaşlar, bir video gördüm. O videoyu da izledikten sonra vedalaşacağız. Evet arkadaşlar, benim Instagram'daki adım Yaralı Panda. Gerçek ismim İlayda Sedef Taşkıran. Instagram sayfamla girip orada beni beğenebilirsiniz, sayfamı. İstek videonuz varsa videomun altındaki yorumlara yazabilirsiniz ya da Instagram sayfama yazabilirsiniz. Evet.